Anepdang tasen ka den, ita tasen ka nung, ano iba tebur tajung anepdang, asenok külemi Tsüngrem o ka lemsatepba, külemtsü, ano yimya tapu balala agi Tsüngrem tenüng asangtsü, Tsüngrem külemtsü, iba taochi angu nung, Tsüngrem nem tenüngsang agüja pelaseta nokdaker. Ano maneni, iba maongka tulu anguba atema, Dimapur Aor kodang kanga dang pelaba shisemer. Talisa, Associate Pastor Women Amongla, personally, laiba maongka kü nem agütsüba asoshi, kanga dang pelaba lemsateper. Asenok külemi longjemdang, Tsüngremi asenok ajak den jembitsü, aser Tsüngremi moatsütsü ta amanga, pelaseta nokdaker. Asangwa, Tsüngrem memetetba mapang. Tang Kibuba ajurur külen, taküm lenmang nung, koda tesangwa angur. Itemi züngdanga laishiba ka bushia lir, aser ibaji asenok den lemsateptsü. Tsüngrem tenüngsanga tamasani ken sarasademer. Kibuba Tsüngrem, ne o tesüngmangtsü ka lir. Na külemtsü, na koda tetemsü Tsüngrem. Anungji na iba mapang onok ajak nem agütsü nung, taküm taochi agi süngdaktsü nung, onok ajak külemi longjemer külen oba na külemdang. Na arung, temeshi tanela, nai onok tetoktsü, nai onok den jembiang. Kibuba Yisu tenüngsanga, na tematiba Tsüngrem teka nung bendanga ja sarasademer. Oba, saka item ajak madak, nai koda mulunger, yamaji süang. Amen. Paibo tanübo machitsü südi, saka külemi sentong balala nung jajadang, pai taküm kuli ka nung, tensema ashiba oleng ka ni tanü bilemteter. High school azüng tashi nung, pai kodang ken atener, kenji tim agi marur. Subra nung atena junga metentet. Anungji metemertemi menetsü ta pai taküm kuli ka ashiba ni menungra bilemteter. Saka kodang pai Yisu ajuru, Khrista ajuru, Tsüngremi pa ajanga jentibur temoatsü agütsüba. Kendener tajung ka, Tsüngrem tenzüker ka, tanep idaki asenok den külemi tena lir, anungji tekülem nung yaria, pai tang, ken tajung ka atentsü, idaki Tsüngrem tenzüker Samuel nem mapang agütsür. Temenungratsü aküm lirwa dang ya, pai asenok nem moatsüogo, süraba asoshi aseni mapang alangzükdar ma. O arunga tianu asenok kiba nem nüngsang agütsüdi asen taküm asoshi. Pa tsüngdangi ajemalua, pa den jajadi tatem tonga. Tsüngküm mungbo süitema aoba ama, asem arishi asem jen aor, ne taküm dang kechi jenjang nung lir, na ya shisadangdar ma. O arunga tianu asenok kiba nem nüngsang agütsüdi asen taküm asoshi. Pa tsüngdangi ajemalua, pa den jaja asen matar. Tsüngremer taochi sütemra, o arunga tianu, asenok Kiba nem nüngsanga kütsüdi asen taküm asoshi. Pa tsüngdangi ajen malua, pa den jajadi tatem tonga. Pa den jajadi tatem tonga. Ken tajung ajanga asenok ajak temoatsü nguogo ta amanger. Yamaji külem tenzüker dang ali nung, asenok ajaki ano mapang ajak nung pa aser par kibong asoshia sarasademtsütsü maneni ayongzüker. Tanep Tsüngrem o tatsüka asenok den lemsatsü asoshi, ni daki mezüngbuba Laishiba ka züngner. Osang tajung Johan kaket nungi, Osang tajung Johan tapu 8, tukong 12. Yisui tanaben parnok den jembia ashi, Ni alima tesangwa. Shibai kü sülen anidaker, pai tamang nung kodanga mejajatsü. Ya tesüngmangtsü o ka ta, kü mulungjang nung ni pela agizüker, ni amanger Tsüngrem o azüngdang, Tsüngrem Tanelai asenok ajak den jembia moatsür ta ni ano amanger. Tanaben ni züngshir, tanaben. Kena shir sür nung, ano Yisui tanaben lepshia shiba o ka. Tanaben parnok den jembia Yisui ashi, Ni alima tesangwa. Shibai kü sülen anidakdir. Shibai kü sülen anidakdir, tetezü. Shibai kü dang tashi angar, ta ano angatettsü akok. Shibai kü o Laishiba nung sayua aliba amaji taküm jajadir, ta shinüba ta asenoki angutsü. Pai tamang nung kodanga mejajatsü. Ibaji tesüngmangtsü o ka lir, saka taküm tesangwaji angutsü. Iba o agi asenok ajak moajang. Ni alima tesangwa ta Yisui ashiba ola angashidang, kü taküm nunga tesüngmangtsü ka anisüngzük angur. Tanü asen lima COVID-19 wara tulu agi longbanger külen, tetsübu agi kibong shia nung, kecha taküm nung, kima yimdongi ayazükdang, ano tetsübu balala agi sünger, amok merna agi sünger aliba mapang ka nung, Yisu ola, Ni alima tesangwa ta angashidang, ni anisüngzüker, atianutem, ni amanger nenoka iba yagi tepela tulu bener arutsür. Pela süta ni iba o lemsar. Yisui ashi, Ni alima tesangwa. Ibaji temulungjang nung yua lidangji, sürabang iba indang ya, Tenüngsang Ken kaket nung, Tejen Lai nungji, Davidi kechi ashi, iba indangbaji asenoki ken reprangdanger. Tenüngsang Ken 119, tukong 105 nungji, yamai zülua lir. Ne o kü tetsüng asoshi milen, aser kü lenmang asoshi tesangwa. Hallelujah. Atianutem, na asoshi tetsüng jajatsü atema milen kara, ne lenmangji tesangwa süra, na taküm koda tepela taküm, na koda anisüngzük, na jagi nübur aika anitsü, na ajanga nübur aika temoatsü kadaktsütsü. Tanü idaki Yisui ashi, Ni alima tesangwa. Davidi Tenüngsang Ken kaket nung ashi, Kibuba, ne o kü tetsüng asoshi milena tesangwa ta saraji. Kü lenmang asoshia tesangwa. Ne o, the word. Iba indangbaji ni dagi ken metemdangner. Yisu ya ashi, Ni alima tesangwa. David ya ashi, Kibuba ne o. O ta asübaji asenoki yamai Davidi kechi atema jembir angatettsü meranger. Osang Tajung Johan kaket nungjisa, tapu 1, tokong 1 to kodang reprangdangdir, tetenzük nung o liasü, ano. Tetenzük nung o liasü, o Tsüngrem den liasü, aser oji Tsüngrem liasü. Anungji obaji Tsüngrem liasü, Yisuji Tsüngrem liasü. Aser paji tetenzük nung liasü ta asenoki idaki angatettsü. Tetenzük nung ali nung, tejen lai mapang, David mapang nungjia Yisuji liasü ta asenoki iba tokong nung agi asenoki angatettsü. Jungkai Adok tapu 1, tokong 18 nungdo ano reprangabang, Yisui ashi, Ni Alpha aser Omega. I am the Alpha and the Omega ta shia lir. Who was, who is, and who is to come. Ni tetenzük, tatembang. Tangaji toksa lir külen tanep idaki ni shindebaji, ni tetenzük. Iba o. Osang Tajung Johan kaket nung, tetenzük nung o liasü tetenzük. Ibabaji asenoki kodang reprangdangdir, Laishiba nung tesem aika nung iba ama ya mesüka, o ta kodang südir, iba ya Yisu asoshi noktakba asenoki angutsü. Jungkai Adok kaket nungjisa, tokong, sorry, tapu 19, tokong 13 nungdo kodang züngdir, azü nung metemba süshi asemba nisung ka liasü. Aser pa tenüngji o. Pa tenüngji o liasü ta Yisu indang jembidang, Yisu describe asüdang, yamaji asüba asenoki angutsü. Anungji kodang Yisui ni alima tesangwa ta ashi, Tenüngsang Ken kaket nung Davidi Kibuba, kü tetsüng asoshi ne o ya milena ta kodang asür, Samuel kaket nungdo David asoshi kuli agütsüba kodang reprangdangdir, aser David dak Tsüngrem tanela liasü ta asenoki ashiba angutsü. Anungji iba mapang nungji, tejen lai mapang nung, David mapang nunga, pa dak Khrista jangja jangja kar, Tsüngrem tanela agi sünger, pa koba lenmang nung jajadir jajaka odir oaka, Yisuji pa tetsüng asoshi milen, aser pa lenmang asoshi tesangwa liasü ta asenoki angateter. Anungji tasen lai nung arua Yisui ni alima tesangwa ta asübaji tejen putu mapang nungi kuli saruba ta tanüba asenoki idaki jangja jangja dang angur. Kodang Khrista kar, ayatrem tatishitsüka asenoki amshidi. Yipru mopung ulura, kong koda aotsü memetet, tetsübu agi sünger aliba mapang nung, kodang Khrista ka, milen ka ama, asenok lenmang jajatsü angur, aser asen lenmangji tetsübu makai tesangwa agi sünga kümdaktsür ta. Idaki tanep Tsüngrem o angar aikati shitaka atangji ta ne taküm kuli nung ajangshiba nai aji ashitsü südi ta nia amanger. Dimapur aorko mission field Bongaigaon ni ken mapang ka, sentong atemai, Tsüngrem o jembir külen, kidangi or ani sünga onok sünga jemba mapang ka nung, evangelist tambur ka arur külen, pai kü dang yamai ashi, tesayur, nia kü taküm nung atalokba ka shiner. Shiang, oba shiang kechi atalok. Ni ken mapang ka, yimtsüng ka nungi, yimtsüng kati, arem tulu ajanga, sayutsüngitsü ao. Aoksa lendong nung, shingo telok ajuru. Iba shingobaji yimyaba ya masü. Saka iba shingo yagibo nisung ya shisa yutsür, mesüra parnoki chi adoker. Iba shingo telokji ni bilem nung roker shika asütsü ta pai ashi. Aoksa dang joko kanga nasa nia jentsü lenmang mali. Kayongi dang ajuru. Pai ashiba agi sarasademtsü atena pai mabilemtet. Taoksakang ni amai nokdaka lidangji, Tsüngrem olai kü dang ashi, asemang, tenemlenji asemang. Kecha terbrang tenemlenji dang asemang. Anungji ni kayongi tesüngmangtsü asema to. Kodang tenemji ni tua tong, ano Tsüngremi ashi, meyiper shingoji reprangang. Pai ashiba agi, kodang pa aoksa shingo koma arua liasü iba position nung to motionless. Marakzidang, kayongi dang, yamai nung nokdaka to ta. Pa taoksa. Saka kodang pa tenem tonger külen meyipa reprangzünga yok. Aki ama to, shingotem ajakji Tesüngbatsü süngdong lidong ajung ajaki araksa aoba payangu. Tsüngremi kü tsüngnep jajatsü metet, kü lenmang ajak sangwa yanglutsür ta, pai taküm kuli ka ashiba ni bilemteter. Adianutem, ayaterem asang, lendong mapang asang, timtem mapang sang, kodang asen taküm nung Khrista kibur kümdaktsür lidir, Yisuji asen tetsüng asoshi milen, aser asen lenmang asoshi teti tesangwa ta asenoki taküm nung ajangshia metettsü. Khrista makar taküm, tanü idaki Tsüngrem o angartem taküm nung, shitakba Khrista makaba pur kar mena lira, nai ya hao ta shitsü südi. Na nungdak shitakba tajung ka nung aor sür nung, na tsükchirang tsübur, tanü accident südisü, tsükchir kar ajurudisü, tia tamajung kar ajur, tamang agi ne mulungjang sünga lir. Hao, na nüngdang jajar, na tenük saka lir, saka ne mulungjangbo tamang. Saka Davidi ashiba jirbangang, ne o, Kibuba Yisu Khristaji, kü tsüng asoshi milena, kü lenmang asoshibo tesangwa ta kuli asübaji ya koda jangartemtsü. Anungji Davidi joko wor külen tapu 23 nungdobo, Kibuba kü sanüker, ni kecha yaka manüngtsü ta ano tejangja oa na shi. Kibuba kü sanüker tejangjaji asütsü asü masütsü artu ta masü saka tejangja. Kibuba kü sanüker tetezü pai ni kümzük ta ni metet, ni pa chira ta ni metet. Kanga ta tejangja o ka. Anungji ni kecha kia manüngtsü. Taküm nung takinübatemji toktsür nüngdakba tapu kar lir. Tatishitsü agi temeim, love, aserbo tejenokdak, security, aserbo taküm alitsü atema rongsen, ano nisung den lirum atema ajioka yutsü atema recognition, anema alitsü, anema aliba, item ya basic needs kar lir, aser ano asenoki bendenloktsü akok. Itemji basic. Item jagi kecha kia ni anüngtsü makoka, anünga malitsü. Hao, ano idakji tongtibang oka, ni manünger ta masü kaji, manüngtsü. Tetezü ano tenyaktsü ka nung alir. Koma, tokan kibur jagi, ni kodang odir jangji kodang agütsü saji, ayoktsü saji, tokan kibubaji kübu amai nung koda na tejangja. Saka na tapen aotsüla hongdo, tali aotsüla hongdo, na ka nung senba kara meshi aotsüba hongdoji, ibaji mapa. Idangji na anünga malitsü. Adianutem, na Khrista ne kibur süra, ne taküm nung shitakba Yisu Khrista te kümtetdakba ta metetra, koda jangartemtsü. Saka idakji anenzüka alitsüba masü. Na asoshi tenyaktsü ka kar. Koma, nai pa o azüngtsüla, pa o nung angatsüla, nai sarasadem ajanga mepishitsüla, meshitsüla. Idangji na taküm nung kecha kia manüngtsü ta asenoki item ya angateta ayutsü kanga dang tongtibang. Tapu 23, tokong tatemlenji, alo kodang reprangdangdir, ano pai tejangja o ka jangartemtsü ka shiba do kechi. Tasü aküm lenden ajanga waka, ni kecha metsübutsü. Kechiaser Kibuba kü den lir. Kü tetsüng asoshi milen, kü lenmang asoshi tesangwa, Kibuba kü den lir ta ni metet ta pai jangja jangja ashiba o ka asenoki angutsü. Adianutem, tanü asenok ajaki metet, kidanga tsübur, kima yimdong nunga tsübur, tokani ao nunga tsübur, ajak dak alaker külen, asenok ajak temulung nung mesemi, aiben Tsüngrem dang Kibuba ya shitak asü masü ta süngdanga, sarasademba bilemba kaji, Kibuba kidangi tekülemi aotsü tsübuteper. Tanü iba wara yagi asenok tesüngmangtsü amok merenogo. Tanüba David nungi asenoki lesson ka agidi. Tasü aküm lenden ajanga waka ni kecha metsübutsü. Kechiaser Kibuba kü den lir, pa tejangja ola. Tsüraburtem, na jala jabasotem dang iba indang shitar ma? Ni ama Tsüngrem tenzükertem, iba ama taküm o tesüngmangtsü otem asenoki lemsatar ma? Temeim lanurtem, ne tsüraburtem, ashiko karbo mashi malo, ajak sako masüji. Education maka, Tsüngrem junga memeteta kar lir, na Khrista akaba meteta, nai tsürabur dang iba ama kuli südar ma, tanep idaki asenoki asüngdanger. David ama asenoki iba ama kuli tasü aküm lendenji ajanga waka metsübutsü ta shitettsübaji, ya kanga dang tongtibang. Idaki iba indang jembidangji tongtibang. Paul-i Philippi tapu 1 tekong 21 nung ashiba to, ni asoshibo taküm alitsübaji Khrista, aser asütsübaji tajangzüka. Idaki iba wara nung, pandemic nung ya, jajadangji süa tokrabangto tajangzüka diaji, jo kotak lima nung pela süda alitsü nung. Ano taküm sa lirabang Khrista asoshi alitsü. Iba tejangja obaji bener külen David ama asenoki kuli asütsü kanga dang tongtibang. Tanü koba wara agi asenok amok merena lir, longpanga lir. Ya Tsüngremi yokba masü ta asenok ajaki metet. Ya temenen mojing ajanga atokdaktsüba. Hao, menenpurtem, Kibuba dang meyiptsü asoshi Tsüngremi melaba wara ka ta asenoki meteta lir. Tsüngrem den jembir nisung koi ki tanep idaki iba o angar, nenoki aji hao ta agizüktsü ta ni amanger. Adianutem, anungji ya mojing mapa. Tetenzük nungi pa rara na dang rongrong shirong atokdaktsüba mojing ka ta asenok ajaki meteter. Anungji yongji kotak nung atena, pai kechi inyak, Tsüngrem den rara mena. Kechiba rara yongaji, pa yakoktsü ta bilema de. Saka makok, aser ano kodanga makoktsü. Anungji pa Tsüngrem den rara nung, kotak nung pa menden mali aküm. Kechiba, alimai pa Tsüngremi arizüka yok. Idangji Tsüngremi kechi ashi, oho, kotak nung alirtem, kanga pelatebang. Kechiaser mojing, rara menasang, nükmeremsang, joko asenok den mali. Kotak nung alirtem o kanga pelatebang, saka na, alima nung alir, tzüyim nung alirtem, aya taya. Kechiaser iba mojing nenok dangi alogo. Jungkai Adak tapu 12, tokong 12 nungji züngdangra, item ya ano asenoki jangja angutsü. Anungji mojingji, pa asoshi joko kanga dang mapang tatsüka dang ta meteta, jashi süda mita toka tesüngmangtsü ariteba, meimchirtem ashioktsütsü meranger ta asenoki angur. Temeim adianutem, ya iba wara ya, temenen ya tokdaktsüba, mojingi benaruba wara ka ta asenoki metet nung reprangang. Iba wara ajanga, linük o linük na tesüngmangtsü amok merena, rarateptsü, raratsü osang agütsüba. Tenzüker o tenzüker tsüngda, Tsüngrem tenzüker o tenzüker tsüngda tena, tesüngmangtsü rara tokdaktsüba asenoki angashir aser angur. Ano, shiranga aneptsütsü, Tsüngremi pa nem mozü metetba shisatsü ka nung doctortemi, karibo junga lir temang, iba wara agi meshiranger temang tepsele, tenük telen aoyale, shiruru mesüli ta asüba osanga asenoki angashir. Kechiba ya, mojing nung ya tokba agi. Ajakji mojingi meimchirji mojingi azüktsü meranger. Ashiko, lokti balala nung, government mapa nung tenzükertema, Yisu nem na mamshidaktsüra bangla, Yisui mazükra bangla asen nübur lenirtema, sen arubaji aoya zang bilemtsü nung, pa jangzük zang bilemtsü nung, kechibaji tetenzükji mojinga hangdo, raratepa dakdaktsür aoya tepsettsü jangraba mojingi adokdaktsüba. Adianutem, asenoki item ola angashira, asenok mulungjang nung itemji karara, kayongi Tsüngrem dang tatok meshia sarasademtsütsü, sarasademtsübaji aji kanga dang tongtibanga ta asenok ajaki item ya angateter. Anungji, temeim adianutem, tanü iba tongmang tulu nung asenok nokdang alidangji ya asenoki meteti, mojingi teti meimchir asoshi tamajung, tamajung, tamajung dang inyaktsü. Aji agi Yisu Khrista tena alima nung alidangto tepsettsü merang. Mojingi Yihuda nunger shirnoki Tsüngrem kanga metet parnok lenirtem ashioktsü. Rom nunger chuba ajunga ashioktsü. Anungji parnoki Yisu Khrista tepsettsü külemi pangjem. Yisu apu merenshi asük. Ano parnoki kechi inyak. Aiyaki korang ka yanglu. Aser Yisu kolak nung aji semtsü. Aser iba ai korang nungji parnoki süng agizüka Yisu tesüngmangtsü rishi kangshiba asenoki angur. Saka na adianutem, Tsüngrem temeim ya koda tulu. Tsüngremi alima odang meim ta asüba ya, ya tesüngmangtsü ka lir. Kodang mojingi alima nung meimchir atema mapa tamajung ka inyakdir, iba mapa tamajung ajakji Tsüngremi tajung aser temoatsü agi melentsür ta asenoki putu ajak nung züngdang yonga arutsü. Reprangang, talisa Tsüngrem meimertem asoshi, tia ajakji Tsüngremi tajung agi melentsütsü. Rom tapu 8, tokong 28 nung ashiba ama do. Pa meimertem asoshi Tsüngremi tetidang tajung inyakra ta züluka yutsüba ama. Kodang meimchirtemi mojing ashioktsüba makoki, Yisu Khrista tokolang nung ayaki yangluba korang semtsü, pa dak nungi tebang agi rasa shitsü makokba azü tamang sünga kodang ayimtsü tenzük. Adianutem, iba azü agi kechi inyak? Iba azü ayimba jagi meimchir menen ajak Tsüngremi shidoktsü ta asenoki Laishiba nungji tejangja angur südi. Tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, sanzü nung tashi lir, tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, senti san jano ozü nungji. Oh, hallelujah, adianutem. Mojingi tesüngmangtsü tajung alima asoshi meimchirtem asoshi inyaker. Saka nai Tsüngrem meima lira, na asoshi teti taochi aser temoatsü agi melentsütsü. Tanü pai daki adianu kar danga, ano tetsütem ta mesüka, terepranger kar rongnung, ne menen makoki, Kibuba nem na magütsü, shisa pulu agi bena lira bangla. Asenoki angateti, asen menen tang taoba taochi, iba taochi kong nungi, Yisu Khrista kolak nungi azü ayimba nungi ta asenoki angutsü. Anungji tanüba nai, ne menenji Kibuba nem agütsüdi süra, Yisu, kü menen nai bener aona ta Kibuba agizüka tenüngsangra. Iba azü tashi, sentizü agi na shiroktsütsü, aser na pa meyong akümtsü. Hallelujah. Yisu nem tenüngsang agütsütsü, koda jangratemtsü. Adianutem, temenen dang shidoktsü masü. Meimchir taküm nung shirang tashidak tapu balala ajakji Yisui iba azü agi shidoktsü aneptsü ta asenoki angur. Hao. Kodang tashidak ajak aneptsü ta aser, idangji ano maneni asenoki, sayutsüngir Paul-i, tanabuba Korinth tapu 12, tokong 9 nung ashiba do, asenoki mamadokli. Ne taochi, na asoshi, kü taochi, sorry, Tsüngremi ashiba do, kü taochi na asoshi teperi ako Paul, ta ashiba do. Paul-i ashi, Tsüngremi ni amshiba ya tesüngmangtsü. Ni rasa shitsü mako, ya tesüngmangtsü rongnung tesüngmangtsü. Tangar ajak talaka ni amshi. Anungji, ni asüküma aotsübaji, temela liasü. Tsüngrem nung ya tsünga aotsübaji, temela liasü. Saka Tsüngremi kü nem aika inoktsü nung, shidang tilaka inoktsü nung, mapang aben, Kibuba, ayako, Kibuba ta ni Kibuba dangi meyipdangji, ni tali ajemalur, aser Tsüngrem dang nungi pila mao. Tatem tonga ni, rara tatem tonga ni Kibuba den jaja ta, kuli asüba asenoki angutsü. Adianutem, na temoatsü ulura, ne sempet ulura, ne shisatsü ulura. Anungji Tsüngrem nungi tazükba ka makara, na samadoktsü nung. Aser Tsüngremi ne dak nungi takinaba tulutiba rongnung kaji, ne tanelaji akiner. Na kotak nung pa den teti lidaktsüner. Iba taochi jagi na alener. Temeim adianu na shiranger, anepa lur, sarasademer, maneper, item ama shisabulu kar lir, majunger, kar lir bangla tanep asenoki angateti, ya Tsüngremi na meimba temayitsü. Nai dang pa nem tenüngsang agütsüra bangla, pa den na tembar kümra bang, pa sentong ne taküm nung kechi, nai ano aji tali jangja metettsü, idangji nai ano Tsüngrem tali tenüng asangtsü. Temeim adianutem, iba tesangwa yagi, iba o yagi, meimchir asoshi iba lima nung milen kümdaktsür aser lenmang ajakji tesangwa agi melentsür ta asenoki angur. Yisui ashi, tanaben parnok dang ashi, ano asenok danga aiben ashir, aser tanaba lepshi ashir, ni alima tesangwa. Alima yamai tesüngmangtsü mangpangar aliba mapang ka nung, iba denji dang hayaura kümer tsübutsü ta, süngyanglu külemertem ama dang wadoktsü asü, mesüra Yisui ashi, ni alima tesangwa. Anungji ni ya tesangwa alitsü. Kü lima sangwa akümtsü, ozü kibong sangwa akümtsü, kü taküm sangwa akümtsü ta asenoki ayimtentsü. Arung, ya kecha agi masü, ni makoktsü, nai ya makoktsü. Saka asenok ajak kodang temulungjang ka kümer, nai ni atema sarasademtsür, ni ana atema sarasademtsür, temulungjang nung kati ka aria bilemteba agi sünger, kodang Yisu dang yarudir, atangji Yisu kümtetdakba aseni külemba Tsüngrem tesangwa ali nung, iba tesangwa asenok daki arudang, asenok telongjem nung iba tesangwa arudang, Tsüngremi asenok tesüngmangtsü moatsütsü, Yisu Khrista temaleni ajungkoda, pa sentsüwangshia alima tesangwaji shisang shisanga kümdaktsütsü. Anungji adianutem asenok ajaki ya inyaktsü, koda tajung ta ni tanüba iba o yagi ayongzüker. Anungji iba o angashir külen ne taküm nung Tsüngremi koba jembi ibaji shisadanga na ano mena lir ta ni amanger. Anungji sarasadem tajung ka agia ni kü mapang temner. Anungji sarasadem agitsü asoshi, sarasadem metenzükdang, asenok ajak tang iba video shirnoki repranger. Asenok ajak ken tenük amua tadi. Yes. Temeim adianutem, temeim ojalatem, aser obalatem ya kar repranger bang, lanurtem ya kar repranger bang, na tenük amuang, aser Yisu dang yaro. Yisu alima tesangwa. Ne taküm ne mulungjang tesangwa kümdaktsüner, ne lenmang ajak tesangwa kümdaktsüner. Na tebilemba kar matalok. Na lenmang koda jajatsü tamang agi sünga aliba khuret bener na mena liasü. Yisu ya ashir, ni alima tesangwa. Na taküm nung tashidak makokba, nai kenyongi makineba kar agi tonger. Ne sasa makoki bena liasü. Yisui ya kokogo, aser pa alima tesangwa. Ne nem tesangwa agütsüner. Temeim adianu, nai dang pa dang mepishira, pa dang dang ayimtenra, pa dang dang tashi angara, ya koda tesangwa agi melentsü. Ano item ajak dang rongnung tongtibang tibaji, adianutem iba o angar kar dang ano taküm nung Khrista makateti, tekümtet makateti, ne menen dang tuluba ama bilema lira, ne menen dang nungi Yisu sentitsü taoba, Yisu taochi tuluba. Iba mapang nunga nai, kü menen ajak Yisu nai bener aona, Tsüngrem nem tenüngsang agüja, Yisu ni na meimer, kü taküm nung na kibur sang ta nai shira, pai ne dang yarutsü. Meimo ajak nai memetetba ajak pai ne dang ashitsü. Anungji na taküm nung Khrista agi teka, Khrista anioka, ne taküm nung shisabulu khuret tarutsü lenmang mungui alibaji angutsü atema Yisu tesangwa meshia. O taküm nung tashidak tapu balala agi alenra alibaji sangwa küma taneptsü angutsü atema, külemi ola doka na kong südir sang kong lir sarasademner pei nüngdakshia. Anungji asenok ajak külemi ola doka sarasademdi. Hallelujah, Kibuba Tsüngrem, ne temeim, ne taochi, ne tesüngmangtsü asoshi kanga dang pelar, ne tenüng asanger, ne o atangji, ne o shitak, ne o tenyak, ne o agi aneptsür, ne o agi kümzüker, ne o agi aneker. Oh, hallelujah, Kibuba Tsüngrem, anungji ne o jembidang, jentibur madak nai tashidak aneptsüogo ta Yisu, ni ne tenzükeri amanger. O Tsüngrem, jentibur taküm nung na kibur akümer ta ni amanger. Aikati Kibuba tanaben lepshia nai ashidang, Yisu, o parnoki na agizüker aser taküm nung kibur kümdaktsür ta ni amanger. Shisabulu khuret tarutsü lenmang mungui aliba jangja jangja ngua taküm nung tesangwa agi süngdaktsür ta Kibuba ni amanga ne nem tenüngsang agütsür. Nai amang nung, ne tamang yari, nai amangba ama adianutem, ne taküm nung yamaji alitsü. Kibuba Tsüngrem, nai iba tepiyong, sentep tepiyong, aniba asoshi, ne nem tenüngsang agütsür. Ne o bener külen, Davidi ashiba ama, kü tsüng asoshi, ne oji, Yisuji milena, aser kü lenmang asoshi tesangwa ta asenok jajatsü, onok jajatsü tenzükdang, O Tsüngrem, yamaji nai kecha takümshia kibong nung nokti moajang. Kümtetdakba Yisu tenüngsanga, taochi meshia, ne temeim teka nung bendang agüja sarasademer. Oba, saka item ajak madak, nai koda mulunger yamaji sang. Amen. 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 Hallelujah.